Mos Vaj thiab Noog Xeem thiab Lab Thooj nkawd tuaj ib tog kiag na, zoo saib heev na. Keej tshaj na. Tsis dog dig na, deb no tseem kev tau mus thiab na. Ub, keej tshaj los txais rog na. Yog tus zoo tshaj plaws na lub serve na. Mlom tshaj plaws na. Tej lub koj me. Xyuas. Zoo saib tshaj plaws na. Thib no na, nws muaj ceem kawg li lawm. Mos Vaj lawv yeej kiag na. Lawv keej kawg na. Lawv peb tus no ua ke ces tsis muaj thib yeej li na. Zoo saib tshaj plaws na. Lawv tua haib kawg na yog. Nplaum tshaj plaws na. Lawv tua nyam lawv tuaj tseem ntxais tau na. Mos Vaj thiab Nuj Xeem thiab Lab Thooj nkawd na, peb leeg, peb tug hnav loob nrov nrov nkawd tuaj ib tog kiag na. Lawv cov puas tau keej tshaj plaws thiab na. Mas lawv lawv plaub na, plaub tuaj lawv tuag tom ob na. Saib xwb zoo saib heev na yog. Ua, ncaws tau haib lug li lub no na. Ncaws tau haib tshaj plaws na. Sawv daws na. Ua zoo na, txhob pub lawv thaub na. Keej tshaj plaws na. Keej tshaj plaws na, nplaum tshaj plaws na, Mab Vaj na. Sawv daws na. Muab pub dawb lawm xwb. Xeem Keej tua kawg thiab na, sawv daws dig thiab na. Tib co nplaum xwb na yom. Lawv tau lawv xya na, qhov no tuaj Mab Vaj lawv 10 na. Xeem tua haib kawg na. Keej tua tau hau los laib, ko taw los laib. Saib seb leej twg yuav yeej na. Mab Vaj lawv yeej kiag na. Keej tshaj plaws na, sawv daws dig na.